Oke semua, kali ini kita akan membuat video tutorial cara upgrade memori RAM laptop Asus untuk tipe Asus X409FJ ya. Ini laptopnya sudah menggunakan prosesor Core i5 Gen 8 dengan kapasitas memori RAM-nya 4 GB jenis DDR4, dan ini RAM 4 GB nya adalah onboard ya. Ini onboard langsung menyatu dengan motherboard. Jadi kita akan upgrade memori RAM yang 4 GB menjadi 12 GB. Di sini saya sudah persiapkan yang memori RAM yang baru nih dengan kapasitas 8 GB jenis DDR4 ya, DDR4 2666. Oke. Kita akan bongkar laptopnya dan kita akan lakukan upgrade memori RAM-nya. Oke, di sini laptopnya sudah saya bongkar dan kita akan langsung tambahkan ya memori RAM 8 GB-nya. Tempat pemasangannya di sini slot memori. Kebetulan di sini ada disediakan satu slot yang kosong untuk melakukan upgrade memori RAM-nya untuk menambah ya. Ini jenisnya DDR4, jangan sampai salah beli. Posisinya seperti ini, cukup mudah. Tinggal pasang. Setelah itu langsung tekan ke bawah. Oke, ini sudah selesai. Sekarang kita langsung akan tutup kembali dan akan kita tes. Kita lihat kapasitas memori RAM-nya apakah sudah bertambah atau belum. Oke, nanti aja ya kita kasih bautnya. Sekarang kita akan coba dulu. Kita akan cek apakah kapasitas memori RAM-nya sudah menjadi 12 GB. Kita langsung masuk ke BIOS saja. Kayaknya nggak bisa langsung masuk ke BIOS ya. Kita mungkin telat menekan tombol F2 nya. Sekarang langsung masuk ke Windows nggak apa-apa. Kita langsung bisa cek di Windows kapasitas memori RAM yang sudah kita tambahkan tadi, dimana bawaannya 4 GB yang kita tambahkan 8 GB, sehingga total memori RAM laptop ini menjadi 12 GB. Oke, kita akan cek. Laptopnya masih proses loading seperti ini. Jadi apabila teman-teman ingin melakukan upgrade memori RAM, kalian pastikan terlebih dahulu memori RAM yang digunakan pada laptop kalian itu jenisnya apa dan spesifikasinya seperti apa. Jangan nanti salah beli, akhirnya memori RAM yang sudah dibeli tidak terpakai. Oke? Itu sebuah tips buat teman-teman yang ingin melakukan upgrade memori RAM sebuah laptop ataupun komputer. Oke, laptopnya sudah masuk ke desktop. Sekarang kita akan cek total memori RAM-nya
bisa melalui properties, klik kanan di disk PC untuk mengecek jumlah memori RAM. Di sini teman-teman bisa lihat ya, sudah menjadi 12 GB ya. Oke. Jadi memori RAM yang sudah kita tambahkan tadi sudah terpasang, sudah upgrade menjadi 12 GB, dimana bawaannya sebelumnya 4 GB, yang kita tambahkan 8 GB. Oke, seperti itulah teman-teman cara tips mudah untuk upgrade memori RAM Asus X409FC. Oke, semoga bermanfaat.